zoo nawb tsoom phooj ywg los yog tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus, tsoom niam tsoom txiv na. Hnub no ces peb tuaj pais noj maj kiab rau puag tom Nab Nyos sab tod puag tom kev pais Looj Ceeb na. No twb yuav txog tim Looj Ceeb thiab os, tab sis mas deb deb, kev nco ncho pa thiab ces peb mus tsis txog tom Looj Ceeb na. Tab sis peb tuaj pais txog rau tom Nab Nyos laus puag sab tom no na. Tuaj pais de tus yawm yij thiab tus muam nkawd cov txiv maj kiab na. Cia li tuaj pais thov de noj xwb na, nkawd hais tias kom tuaj xawb noj, nkawd yuav muab txo ntsis pov tseg ces lwm xyoo nws thiaj li hlav cov tshiab no na. Ces yeej tseem tshuav ntau kawg li thiab. Peb sawv daws tseem tab tom tuaj de zom zaws li no na. Me ntxhais, koj tuaj noj maj kiab puas lom zem thiab os? Los los, tau ib co no na. Cov no thiab yom. Ub, lom zem tiag tiag li sav, koj saib lawv tso dej ywg os. Lawv tau es kaum dej los ywg txiv maj kiab na, dej mas txhuam ntso rau puag pem xwb na. Ub, qhav tiag tiag. Koj rau siab tshum txiv, kuv rau siab thaij duab xwb ces ib teg koj de rau wb ob leeg na. Ntxim qab tiag tiag li na, sawv daws tuaj de txiv zom zaws li no na, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Tuaj tshum txiv los phauj Maiv? Phauj Maiv na, tuaj peb tuaj tshum txiv na. Ntxim qab tiag tiag. Peb ces cia li tuaj thov tus phauj thiab tus yawg laus nkawd cov txiv maj kiab de noj xwb na. Ntxim qab tiag tiag. Ub, lawv xav maj ua kaum dej ywg zoo tiag tiag yom. Ho yog xav mus nce nce ntaiv nrog koj poob ntaiv os. Me ntxhais, nqa tus pas thiab luag lub nab los pem no. Me ntxhais, koj pab nqa tus pas rau pog Vaj os. Wb ces wb au pas tshum xwb os. Tuaj de txiv nce ntoo siab kawg na, tus phauj no. Nce ntoo siab tiag tiag. Me ntxhais, nqa tus pas los rau pog Vaj tshum pem no xwb os. Wb mam tshum wb xwb os, wb tsis keej ces wb tshum xwb. Tsam wb thiaj tsis poob yom. Muab lub nab tso ntawm koj, nab tso koj lawv wb mus tshum txiv tom no. Saib kuv tshum txiv saum no na. Xav luag dua os. Poob os, kho ab laus. Tshum poob kuv tus me ntxhais mus khaws li no na. Neb muaj niag dab tsi tso saud xwb mus yog? Me laus, lawv khaws no. Tsuas tag peb mus txog na ha. Nws ntsej muag ntsuab tas laus, khaws txiv qaum na. Nyob di, khaws lub txiv qaum tod. Lub tod los poob tod los. No me ntxhais, nram koj yog lawv li os. No, lub hauv, lub hauv na. No na, muab lub hnab tso twb yuav mus khaws txiv qaum los rau xwb mas. Khaws lub no na. Lub no na. Lub ko mas. Tseem tshuav ntau ntau dab laug li no, tab sis mas tsuas yog hais tias tsis keej ntoo ces nyob hauv no tshum xwb na. Tsoom viv ncaus thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, lwm hnub nej nyob rau qhov twg los yog xav noj no ces tuaj nrhiav peb niam Vam Meej Muam nyob tim Muas Loos na, coj nej tuaj noj ua ke rau puag tim no na. Noj ob lub los? Tsis noj. Koj de cas koj qhov muag o tas li na. Tus poj no ces yeej tsis de txiv li ces nws tsuas ris tus ntaiv no rau no. Xav los nws ces ris tus ntaiv no rau no txhua tsob xwb tiam sis mas nws de tsis tau ib lub txiv li. Lom zem dhau, tus ntaiv no loo tsam ces ho poob ntaiv thiab os. Xav luag. Lawv cov mab kiab no ces lawv ua kaum dej ywg li no na. Li no xwb yawg thiaj li tau noj thiab na. Me ntxhais los nov me tshum txiv qaum koj kho. Tawg a. Ntxim qab tiag tiag. Zoo siab na. Hnub peb mam li tuaj mus noj ua ke na, tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na. Au mas. Txiv mab kiab ces lom zem tiag tiag na. De tau tej thoob ces noj noj ces qhov ncauj ntxhib tag na, noj tsis tau mov li na. Zoo siab os, zoo siab ntau na, tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus na.